Reit, ni'n y gegin, ni wedi cerdded. Mae'n diodydd da, ni'n barod am benwythnos. A Lisa, croeso ato ni. A toes sy'n gael dy sylw di yn y gegin prynhawn ma, ynddo fe? Ie, ni'n tueddol o feddwl am toes, a ni'n meddwl am un teip. Ti'n modd, blawd, menyn, ag wyn neu dŵr o'r ac yn y blaen. Ond mae yna gymaint o wahanol fathau o doesau. Felly, beth sydd gyda fi heddi yw Rough Puff yn y secsiwn gyntaf yma. A wedyn nes mlaen, fydda i'n neud yr un traddodiadol mewn i'r beth bach melys i chi. Ie, mae hefyd wedi mynd, dim yn ffasiynol, ond dwi'n meddwl rhai o'r cogyddion mwyaf, Mary Berry ni plith yn gweud am y ffaith bod hi hyd yn oed yn prynu toes. Felly ti am ddangos rhai reseitio heddi lle llwch ni fod wneud toes yn hunain, efe? Gallwch, os ydych chi'n ddiwrnod glib, felly nid penwythnos yma gobeithio. Rhywbryd yn y dyfodol, fe llwch chi'n neud Rough Puff. Nawr mae Rough Puff yn debyg i puff, a fel fi wedi gweud, cymaint o weithio o'r blaen, pidwch a neud prynwch e. Ond jyst i ddangos chi beth yw'r broses. So fan hyn, 250 gram o blawd plaen, 150 o fenyn, a fel chi'n gallu gweld, fi wedi torri nhw mewn I darnau bach, tuag centimetr ar draws fyna, a fel arfer nawr byddech chi'n mynd a'ch dilo ac yn rwbo fe mewn, neu yn defnyddio peiriant, ond y tro yma beth dwi'n gwneud yw ychwanegu rhyw 100 ml o ddŵr, ac yn ei cyfuno fe fel hyn. Mae'n disgwyl yn od, ond beth ni'n tueddol o trial wneud, yw creu toes, a mae'r menyn wedi toddi tyma bach yn y studio pan yma, mae eisiau fe'n o'r, fel bod e ddim yn toddi yn y toes. Siwrne mae'n disgwyl fel yna, so ti eisiau lympio fenyn? Ni moyn y lympio, odyn. Ond na bydde ti ddim yn gael gyda peiriant, bydde fe'n ni bwerus, a bydde di torri fy malu fe'n syth, Yn gwmws, a wedyn bydde ni'n ôl wrth gwrs i'r toes arferol. So bydde fe ddim yn rough wedyn, efe? Na, bydde fe just yn puff. Bydde fe ddim yn rough nac yn puff. Bydde fe'n short crust. Iawn, fi ddim yn gwybod pryd ar un o bryd. Fel yna, mae'n dod mas o'r bowlen, dod ni hwnna mas o'r ffordd. A mwyn arbed amser, fi'n mynd i ddod i fe ar hwn, fel bod e'n neud tymor bach yn uwch i'r camera I gael dyla. Hwna sydd gyda ni fan hyn, a dwi'n mynd i ddod draw â hwn. Na gyd dwi wedi wneud, ar ôl wneud mewn i'r twlpyn fel hyn, ni'n dod i fynd ar oergell I oeri I gyledu'r menyn yn ôl. A fel gwelwch chi fan hyn nawr, ti'n gallu gweld yr lwmpau o fenyn sydd mewn yn y toes? A os na I wasgu arno fe tamed fel yna, chi'n gallu gweld, falle fydd y camera yn gallu gweld y twlpau menyn. Beth sy'n defnyddio Rough Puff ta? Rough Puff, yn lle puff, amser chi moyn volafons, neu ti'n gweld rhain fan hyn, ysbarion yw'r hynna, fi wedi dod I nhw mewn jyst I gael dangos yr heinau gwahanol. Na gyd dwi'n gwneud fan hyn nawr yw I blygu fe drosto mewn I bisis fel yna, a fydden ni'n dod I hwnna nôl yn yr oergell. Am cwarter awr. Oherwydd ni wedi twymo'r menyn, ni moyn I gyledu fe nôl to. Ar ôl cwarter awr, ni'n dod I fe nôl fel hyn, ni'n rolio eto, a beth ni yn neud, ni'n neud ein 4 gwaith. Wrth bod ni'n neud hyn, ni'n creu heinau o fenyn. Ti'n gweld mae hwnna wedi symud tyma bach, ni'n droi e fel yna. Felly'r broses yma yn y bôn sy'n neud ni feddwl bod neu pastry gatra yn broses hirwyntog anodd. Mae hwnna'n ala fi eisiau prynu fe. Ond yn y bôn, diolch yn anodd, jyst hirwyntog o'ch yn ôl ymlaen i'r oergell. Just I oeri. Ond os chi'n gweithio, chi'n yn weddol gyfle, mae bod cegin o'r gyda chi falle. Falle gallwch chi adael yr stage bach yna mas. Ond fel chi'n gallu gweld, trwy wneud hyn 4 gwaith, mae'r menyn yn raddol diflannu mewn i'r toes, a mae'n creu yr heinau o fenyn. So ddodwn ni hwnna un ochr nawr, bydde hwnna yn mynd nôl mewn i'r oergell, ond wrth gwrs chi'n gallu prynu fe wedi gwneud. A fan hyn mae gyda fi un, dwi wedi mynd trwy'r broses cyfan, a fel chi'n gallu gweld, does dim ôl menyn. Nawr, dwi wedi torri cylchodd mas o hwnna, a dyma beth sydd gyda fi fan hyn. A fi sydd wedi gwneud hwnna. Y depth ohono fe, mae'n lot yn eiach na beth. Odi. Yn y pen draw wedyn, chi'n neud y mordenau a byddech chi yn arferol. A wedyn, er mwyn cael neud rhywbeth mas ohono fe, ti'n gwybod beth ni'n neud, dwi'n mynd i neud petifie heddi, sef pasti posh. A beth sydd gyda fi... Petifie? Petifie. Sa'n meddwl bod fi erioed wedi clywed gair na blaen? Na, mae fe'n gyffredin mewn gwesteion a mewn bwytau. Air posh am basti. A dangos, dwi'n mynd mynd lle posh mae digon aml ydi. Na, digon aml, ti'n iawn. A beth ni'n, a mae'n boblogaidd iawn, wrth gwrs, I llysieuwyr, achos chi'n llanw fe gyda tybydd chi moyn. Fi wedi dod I bach o selsig fyna, fi wedi dod I bach o butternut squash, bach o papur, a na gyd ni'n wneud wedyn yn y pen draw yw dod I bach o fenyn, yr wy o amgylch fel yna, a wedyn I wasgu fe dros y top
tan bod yn cael yn dyn. A wedyn, os ych chi'n gallu a bod amser gyda chi, chi'n gwneud patrymau. Mae beth sy'n draddodiadol am y patifau yw'r patrymau mae ni'n dod i yn y toes fel yna, ond wrth gwrs, dim llawer o amser gyda ni pan yma, felly godwn ni hwnna nôl, a mae gyda fi un fi wedi wneud yn barod fyna. A fel chi'n gallu gweld, mae e'n codi, ond hefyd mae gyda fi un dwi wedi wneud just nawr, a mae'n geith ddod mas, mae hwn yn ferw, a fel chi'n gallu gweld, chi'n gallu gwneud nhw gwahanol siapau. Mae hwnna just i'r llysieuwyr, mae hwnna just a llysio yno fe. A beth dwi am wneud yw just falle torri mewn i hwn i chi gael gweld a clywed y crunch. O, neis. Ie. So unrhyw un sydd wedi joio good pay neu pasti, maen nhw wedi bita rough puff pastry. A dyna fe tu fewn. Ie, mae rough puff pastry. Ond, os nag oes amser, ydych chi cerwch i brynu fe. Ond mae'n neis i ddeall y broses weithiau o'r ffordd mae'n cael ei wneud. A mae'r un o amser, mae'n neis i wneud i drio adre unwaith. Odi. Mi fyddwn ni'n blasu yn y man. Ddim amser nawr, ond byddwn ni bendant yn mynd ôl at y patifau yna. Dim problem. Am tro, diolch Lisa. Diolch Lisa. Diolch.